Awe nos tabatin e privilegio pa ricibi Su Excelencia Minister Gerlien Croes. Tabata un bishita agradabel pasobra e alumnonan tabata prepara pa ricibi'e. Nos a representa tur e culturanan cu nos tin akinan riba e scol aki. 12 diferente paisnan representa y nan a yama Gerlien bon bini den cada idioma cu nos tin riba e scol aki. Pa mi como miembro di schoolbestuur, tabata un privilegio pa por combersa un rato, repasa diferente plannan, visionnan y tambe necesidadnan y tambe pa por mira un scol unico akinan na Aruba Adventist Academy, caminda cu alumnonan di cualkier pais por sinti nan mes integra den e sistema educacional. Awe mainta nos a pasa di klas pa klas, nos a mira e ambiente academico, nos a mira tambe cada alumno haciendo su best y pa e minister por sali for di oficina, por mira esaki den persona, tabata algo di bendicion. Awe mainta nos tabatin e privilegio di tin señora Minister Gerlien Croes cerca nos na scol y pa nos tabata un grato placer, en especial ora cu nos ta mira e oido y atencion cu e ta duna na nos necesidadnan, mirando cu nos ta un scol unico den su categoria, caminda cu nos ta brasa diferente nacionnan, manera wordo bisa caba di 12 diferente pais, muchanan cu ta yega akinan cu practicamente nan soño kibra, pero toch mirando un luz den horizonte, caminda Aruba ta duna e oportunidad y ta habri porta pa nan, pa asina nan toch wel, apesar di tur e catastrofe di nan pais, nan por realisa nan soñonan. Pues pa nos tabata hopi hopi importante, ameno, gozoso di tabata sinta na mesa hunto cu nos Minister di Enseñansa, señora Gerlien Croes, y tambe nos muchanan a keda feliz di por a conoce personalmente. Semper mi a papia nan di e oportunidad di oro cu nan ta haya akinan. Awe pa nan tabata un soño cumpli di mira en persona, e persona dus cu ta echt tras di tur esaki, y pa nan tabata nice di a dun'e e bon bini di curason cu nan a dun'e.